юнайл. Бау тада да келген еді. Сүйендіріп бізге бек көп бөлек ләді берген еді. Міне тағын келіп жетті. Ол жаңа дан жаңадыған. Бөлектерінің де оңасын олабыз біз аңадыдан. Шыршы біздам атуларған. Жемілдей жем-жем келіп. Қырш бабай ісе тағын да қоттайып кеткен кедік. Әуізі біз зодада ұсып келдік аның яңына. Кеше бізге бешке ашыды. Бұғын чықтық олтыға.